Salut les amis, on se retrouve aujourd'hui pour l'ouverture du coffret Ronflex. Ronflex V, qui est sorti un petit moment déjà. Je l'avais, mais j'ai pas eu le temps de faire les vidéos. Donc, voilà, si vous voulez lire, faites pause. Voilà. On va s'ouvrir ça aujourd'hui, en espérant avoir du lourd. La carte, je ne pense pas que ce soit une carte promo. Je crois que c'est plutôt une carte du set. On va voir ça. Hop, j'ouvre. L'ouverture était très facile. Pas comme celui de Pachiraja. N'hésitez pas. Oui, voilà, c'est pas une carte promo parce qu'il y a un numéro. C'est la 141 sur 202. C'est une réédition. Donc voilà. N'hésitez pas à vous abonner, activer la cloche de notification. Allez, attention. Boum. Allez, laissez un commentaire, un pouce bleu. Ça me ferait vraiment très plaisir. Donc, la petite carte, ça reprend la grosse. Donc, vous verrez mieux sur la grande, sur la Jumbo Bo. Voilà, les effets, tout ça. Ronflex, on adore. Donc, ça, c'est un coffret Évolution Céleste. Donc, on a deux boosters d'Évolution Céleste, un booster de voltage éclatant et un booster d'éclipse cosmique avec Solgaleo et Lunala. Attention, boum. Ah, mais je fais très bien les effets spéciaux. Qu'est-ce que vous dites? Boum, c'est un effet spécial. Alors, Celebi, Rayquaza, Nocturne. C'est Nocturne? Ouais. Ah mince, j'ai un trou de mémoire. Noctali. Pourquoi je dis Nocturne? Noctali. Donc Sol, Galéo, Lunala. On va commencer par un voltage éclatant avec un céleri. Céleri rave. Hop, c'est parti. Dites-moi en commentaire qu'est-ce que vous pensez de mes vidéos. Ah, je l'ai mal ouvert. C'est pas grave. Ça me fait vraiment plaisir. Attendez, je vais zoomer un peu. Encore, voilà. Toc. Avec Ronflex qui garde un œil sur mon ouverture. Voilà. 1, 2, 3 et 4. Alors, énergie plante. Yes. On a trouvé l'énergie. Donc, n'hésitez pas à me dire ce que vous pensez de mes ouvertures. Ça me ferait vraiment très plaisir, franchement. Alors, énergie revêtement. L'immonde de Galar. Terne de Ludester. Dynavolt. Je suis pas au milieu, désolé. Dynavolt. Grenipio. Ou comment faire un gland. Un Pokémon. Evoli. Sous la pluie d'étoiles filantes. Riolu. Kellocroc. Qui montre qu'il sait bien laver les dents. Nous avons en commune reverse Miaus de Galar. Et on commence par une rare holographique de Zekrom. Très jolie. Très jolie. Qui prépare une attaque électrique. C'est un Pokémon électrique. Donc on commence doucement avec une holo. Donc, Rayquaza va-t-il nous donner quelque chose de fort, une alternative, pourquoi pas? Parce qu'il me semble que j'ai aucune alternative. Avec tous les boosters que j'ai ouverts, j'ai aucune alternative. J'ai ouvert un display, aucune alternative. Faut le faire. Allez, croisons les doigts. Il faut mal, c'est pas grave. On y va. On y va. Bon, on y va. Hein.
ça je vous le dis. 1, 2, 3 et 4. Alors, énergie psy, non. Tritonde, le roi lion, Evoli qui regarde Rayquaza s'en aller, garde de nouvelles aventures, Bombidou, Tignon. Nous avons en peu commune reverse Becca Glaçon et... Non, qu'est-ce que c'est? On a une full art. C'est une alternative. Mentalivé full art. Mentalivé full art. Chouette. Je l'avais pas. Je suis content. On a croisé les doigts. On a eu une super carte. On a une très belle carte. Très très belle carte. Je suis content. Franchement là je suis content. Je suis content de mon ouverture. Allez, Doctali, sors-nous une alternate, s'il te plaît. Allez, prions. Sors-nous quelque chose de formidable. Ne dis pas que je chante mal, s'il vous plaît. Formidable. Allez, il n'est pas bien s'ouvrir. On va ouvrir comme ça. Hop. On est accueilli par un Carvanana. Hop. Tac. Alors, 1, 2, 3 et 4. Alors, c'est une énergie feu. Non. Énergie psy. Badge ruban. L'énergie. Guerrier aigle. Carvanana. Tournicoton. Passe rouge. Parce que tu passeras pas au vert. Baguiguane qui perd son bagui. Hippopotas. Nous avons en peu commune reverse Pifeuille qui joue les ninjas. Et nous avons une simple rare Dratatin. Ouais. Noctali qui n'est pas à la hauteur de Rayquaza. Et donc on s'ouvre le dernier booster de Solgaleo et Lunala de Soleil et Lune, Éclipse Cosmique, en espérant avoir un deuxième hit dans ce booster. Il semble lourd, comme ça. Non, vous allez arrêter hein, mes batteries. Je crois que mon chargeur de batterie ne charge pas totalement. Je crois que j'ai un problème. Hop. Bon, il s'est mal ouvert. Salut les amis, désolé, j'ai eu encore un problème de batterie. Je sais pas, je les recharge, mais apparemment mon chargeur ne recharge pas très bien ma batterie. Donc, on est reparti avec le booster d'Éclipse Cosmique. On y va. 1, 2, 3 et 4. Alors, énergie foudre. Non, c'était énergie Batman. Kirlia. Scalproie. Chartor. Désolé, je suis pas au milieu, désolé. Chartor. Gruicui. Togedemaru qui est énervé. Onyx qui est énervé aussi. Welmer qui fait du surf avec ses amis. Batracné parce qu'elle a de l'acné. Nous avons en Rare Reverse Fenard d'Alola qui est très jolie carte de Fenard d'Alola. Et on termine par la rare holographique de Fenard d'Alola. Pourquoi pas hein? Pourquoi pas? Désolé, j'étais pas dans le cadre. Pourquoi pas? Très jolie carte. Un doublon.
quoi, c'est pas un doublon, mais donc la reverse et le low. Donc le low reverse. Hop, que je vais m'empresser de sliver. Hop. Et donc, qu'avons-nous eu dans ce coffret Ronflex? Donc on va commencer par la carte holographique de Zekrom, la reverse de Fenardalola, la carte holographique de Fenardalola. Ensuite, nous avons eu donc la carte promo qui n'est pas une promo parce que c'est la 141e sur 202 de Ronflex. Et enfin, nous avons eu la full art de Mentalivé. Hop. Mentalivé en full art. Très joli. En espérant que cette vidéo vous aura plu, n'hésitez pas à vous abonner, à activer la cloche de notification, à laisser un pouce bleu. Ça me ferait vraiment très plaisir. Je vous dis à plus. Bye bye. Et désolé pour la coupure encore. Bye bye.